Tryweryn a Chapel Celyn. Pa achos a oedd I bobl Cymru wrth wynebu cynllun corfforaeth Lerpwl I foddi'r dyffryn a'r pentre a throi'r fro yn gronfa ddŵr I ddiwydiannau'r ddinas. Yr oedd y cynllun yn chwalu Cymdeithas Gymraeg Uniaith yn un o ardaloedd gwledig hanesyddol Meirion. Amddiffyn iaith, amddiffyn cymdeithas ydyw, amddiffyn cartrefi a teuluoedd. Heddiw, ni all Cymru fforddio chwalu cartrefi'r iaith Gymraeg. Maen nhw'n brin ac yn eiddil. Bu cynadleddau o holl awdurdodau lleol Cymru yn protestio yn erbyn mesur Lerpwl. Aeth y mesur drwy'r Senedd yn rhwydd. Y mae Lerpwl yn ddinas fawr, boblog, a'i dylanwad politicaidd yn aruthrol. Pa lywodraeth a allai osod cymdeithas fechan wledig dlawd Gymreig yn y glorian yn erbyn buddiannau economaidd corfforaeth Lerpwl. Nid plentynaidd, eithir anonest oedd beio'r gweinidog dros Gymru am na rwystrodd efo mesur. Yn mater ni, yn cyfrifoldeb ni, ni'n unig oedd Tryweryn. Ydy'r sefyllfa'n anobeithiol? Ydy, wrth gwrs, os bodlon nhw ni anobeithio. Does dim byd yn fwy cysurus nag anobeithio. Wedyn gall dyn ddyn ymlaen I fwynhau byw. Y mae traddodiad politicaidd y canrifoedd. Y mae holl dueddiadau economaidd y dwthwn hwn yn erbyn parhad y Gymraeg. Ni all dim newid hynny, ond penderfyniad, ewyllus, brwydro, aberth, ymdrech. Ac ai alwch sylw chi at hanes Mr. and Mrs. Trevor Beasley. Glwr yw Mr. Beasley. Yn Ebrill 1952, trynodd ef a'i wraig fwthyn yn Llangenech ger llaw Llanelli. Mewn ardal, y mae 9 o bob 10 ffyblogaeth yn Gymru Cymraeg. Yn y cyngor gwledig y perthyn Llangenech iddo, y mae'r cynghorwyr I gyd yn Gymru Cymraeg, felly hefyd swyddogion y cyngor. Gan hynny, pan wnaeth papur hawlio'r dreth leol a Tynged oddi wrth the Rural District Council of Llanelli, anfonodd Mrs. Beasley ofyn am ei gael yn Gymraeg. Gwrthodwyd. Gwrthododd hithau dalu'r dreth nes I gael. Gweithiwyd hi a Mr. Beasley dros ddwsin o weithiau ger bron llys yr Eistisiaid. Mynnodd Mr. a Mrs. Beasley fod dwy'n y llys ymlaen yn Gymraeg. Tair gwaith burbeiliod yn cludo dodrefn o'i tŷ nhw, a'r dodrefn werth llawer mwy na'r dreth a hawlid. Aeth hyn ymlaen am 8 mlynedd. Yn 1960, cafodd Mr. and Mrs. Beasley bapur dwyieithog, yn hawlio'r dreth leol oddi wrth gyngor dosbarth gwledig Llanelli, a Chymraeg y bil lawn gystal a'i Saesneg. Nid oes gen I fi hawl I ddweud beth agostiodd hyn yn ariannol I Mr. and Mrs. Beasley. Bu cyfeillion yn lew iawn, gan gynnwys cyfreithwyr a bargyfreithwyr. Aeth I helynt yn destun sylw gwlad, a'r papurau newydd ar radio a'r teledu yn boen benyddiol ynd. Yr oedd yr achosion yn y llys yn ddiddorol a phwysig. Enghraifft, ateb swyddog y dreth I Mr. Wyn Samuel. Nid oes unrhyw rwymedigaeth ar y cyngor I argraffu'r papurau sy'n hawlio'r dreth mewn unrhyw iaith o'n Saesneg. Fe ellir achub y Gymraeg. Y mae Cymru Gymraeg eto yn rhan go helaeth o ddeiar Cymru, ac nid yw'r lleiafrif eto yn gwbl ddibwys. Dengis esiampl Mr. and Mrs. Beasley sut y dylid mynd ati.
Trwy 8 mlynedd ymdrech Mrs Beasley, un Cymro arall yn y dosbarth gwledig, a ofynodd am bapur y dreth yn Gymraeg. Peth na ellir ei wneud yn rhesymol, ond yn unig yn y rhannau hynny mae'r Cymru Cymraeg yn nifer sylweddol o boblogaeth yw hyn. Ele rati o ddifri, a heb anwadalu, yw gwneud hyn amhosibl dwy'n ymlaen fusnes llywodraeth leol, na busnes llywodraeth ganol, heb y Gymraeg. Hawli ar fod papur y dreth yn Gymraeg, neu yn Gymraeg a Saesneg. Rhoi rhybydd i'r post feistr cyffredinol na thelu'r trwyddedau blynyddol o ddieithr i cael yn Gymraeg. Mynnu fod pob gwys i lys yn Gymraeg. Nid polisi unigolion, un yma, un acw, a'r siawns mo hyn. Byddai gofyn i drefnu a symud o gam i gam gan roi rhybydd a rhoi amser i gyfnewidiadau. Polisi i fudiad yw e. A'r mudiad hwnnw yn yr ardaloedd yma'r Gymraeg yn iaith laf arfeinyddiol yn mynd. Hawlio hefyd fod pob papur etholiad a phob ffurflen swyddogol yn ymwneud ag etholiadau lleol neu seneddol yn Gymraeg. Codi'r Gymraeg yn brif fater gweinyddol y dosbarth a sir. Efallai dwedwch chi neellid hynny fydd. Na cheid fydd digon o Gymru i gytuno ac i drefnu'r beth yn ymgyrch o bwys a grym. Hwyrach eich bod yn iawn. Y cwbl o ddaliau yw mae dyna'r unig fater politicaidd a mae'n werth i Gymro am boeni ag ef heddiw. Mi yw'n yr anawstera. Byddai'n stormydd o bob cyfeiriad. Fe deirid fod y cyfri o ymgyrch yn lladd yn siawns ni i ddenu ffatrioedd Saesnig i'r ardaloedd gwledig Cymraeg, a diau mae felly y byddai. Hawdd addo y bydda gwawd a dirmig y sothach newyddiadurwyr Saesneg yn llais beunyddiol. Byddai dig swyddogion yr awdurdodau lleol a llawer cyngor sir yn ail i'r bytheirio a ddyn osbarth gwledig Llanelli. Nid wyf yn gwadu na byddai cyfnod o gas ac erlyd a chynnen yn hydrach na'r cariad heddychol sydd modd amlwg y mywyd politicaidd Cymru heddiw. Ond, nid dim llai na chwyldroad yw adfer yr iaith Gymraeg yng Nghymru. Trwy ddulliau chwyldro yn unig y mae llwyddo. Gallai y dygau'r iaith hunan lywodraeth yn isgil. Hwn i ddim. Mae'r iaith yn bwysicach na hunan lywodraeth. Yn fy marn i, pe geid unrhyw fath o hunan lywodraeth i Gymru, cyn arddel ac arfer yr iaith Gymraeg yn iaith swyddogol, yn holl weinyddiad, yr awdurdodau lleol a gwladol, yn y rhanbarthau Cymraeg o'n gwlad. Ni cheid mo honi'n iaith swyddogol o gwbl, a byddai tranc yr iaith yn gynt na gybydd ei thranc hi dan lywodraeth Loegr. O'r gorwel mae gair y gŵr yn herio a breuddwyd y proffwyd praff yn herio a'r gwyliwr ar y tŵr yn herio gwlad mor llywaeth, gwlad mor saff. Ai yn ofer i eiriau ef, ond i chlywyd i'r alwad gref, i ni sefyll yn gadarn yn awr, dros Gymru, dros ryddid nawr. Gwyn llan ar ôl wydi'n gofal, gwyn llan ar ôl wydi'n gwyn llan ar ôl wydi'n gofal, meddiannw'n hir, meddiannw'n hir.
dianw ni. Mae'r niwl ar y tipiau glo yn cofio mae'r llwyni rhwng y llechi llwyd yn cofio arbeddau yn y gro yn cofio gres y frwydr a than yn oed nid yn ofer i habel ddwy yn ein dwylo mae'n tanged mwy fe saddwn